Tipitin natin to si Cho guys. Tipi-tipi pa oh. Umuwi lang talaga siya. Naghihintay ng is yan eh. Naku, may is na. Spain din ni Cho dyan. Maka is yan. Nang hinintay niya yung is eh. Hindi natin tigilan yan. Yan. Okay. Rock to the world. Hop. Gago. Yun, patay. Isa sa XP lang. Kaka-item siguro dito eh. Dito sanay mag-farm eh. Ah. Yun. Gago. Uy. Sige. Sige. Buhos mo lakas mo. Gago. Wala. Patay tayo. Sino yun? Nagsaset si Sabi. Gago. Ginulat tayo ng miss nila. Matras pa kasi sisi. Di ako atras doon. Wala ka sa timing eh. Sisi nangang pangalan na sisi pa. Up. Ayun, sinipa, ayun. Kung logi si kanya yung garap niya, magtipi-tipi yan. Ang gago. Yun, kuha na din. Kuha pa. Busy sila eh. Nasaan na yun, Cho? Tapos, pasukin kita dyan. Gago, napindot ko yung sprint. Ay, tinuloy ko na lang sana yun. Yun, patay ang gago. At di ka pa mo. Ala, gago. Dami. Ala. Gago, uy. Buisit. Ala. Ay, kalag. Ay, gago. Kala, ay, nakatakas. Kinabalatili natin yung zero net, guys. Naku, sa top. Sayang, napindot ko yung sprint kanina eh. Hindi, dalawa kayo. Okay. Yala, puisit. Sakit na no, marksman. Sana yung Cho? Gago. Gago. Uy, takbo na. Ay, buisit. Grabe yung stun. Patay. Cyclops, sariling mundo. Sariling mundo na yung Cyclops. Oh. Takbo. Gago eh. Yan, binugbog oh. Gago, di nakaswitch. Gago. Wala. Gago, huy. Buisit, dinapindot. Naku. Match lang ganyan. Match yung tore. Pantay din yung score. Naku. Oh, ngayon, dinala kita. Uy, gago. Dami nun. Yun, tira sila sa likod. Gago. Visit. Low HP kasi ako eh. Wala, gago. Visit. Hugutin mo. Potek. Ang tangpo, mikot din sa likod eh. Wala, gago. Patay ko.
Patay ka sa akin. Ikaw rin. Gago, kiniis, buisit. Patay na, lislit. Gago. Wala guys, logi na kami. Ay, split push. Buhay na sila lahat, oh. Gago, tapang mo ah. Gago. Tapang mo ah. Bilis ka rin tumakbo. Gago ka ba? Macho. Wala naman tayo dito. Sige, sipa. Sige. Sige. Patay ka sa akin ngayon. Hala guys. Hala na yun dyan lang. Baog na yun sa akin eh. Hala na. Sure na to. Kita ya guys. Ako magpapanalo dito guys. Uubos dyan sa kanila. Tuloy natin to, Saber. Tampo ka pa naman kanina kasi iniwan ka. Taman pa rin sila eh. Tara. Arangan nyo dyan. Kami na dito. Tara. Kailangan kuha natin to. Yan. Yan, nag-sit. Tayo sa likod. Ito. Kunin natin to. Visit yan eh. Yan. Ikaw pa. Naku. Natutuloy ka dito? Pakunatan tayo. Yan. Ito natin to. Ala guys. Ako buat ito. Diba? Kutay na hero to. Ala, magkapigil sa hero to eh. Tara, punta tayo doon. Ingatan natin. Basa natin yan sila. Isang ingatan na yun. Naku! Nagawa nila. Umuwi na pala. Naku. I don't want peace. I want problems always. Gago. Buisit! Buisit! Ba't ko pinilit? Ano, buhay na sila. Ayan. Buhay na sila. Yun. Patayan. Pak. Yun. Pitas isa. Uy! Oh, Yubis! Buisit! Natalo! Yawa. Why are you crying? Putik.